Rúmlega 60 styrkir voru veittir helgina úr menningar- og viðurkenningasjóði IKEA, alls 15,6 milljónir króna. Auglýst var eftir styrkjum og bárust næri 140 umsóknir. Styrkúthlutun tók til 3 flokka, menningar- og samfélagsverkefna, rannsókna og mennta og íþrótta- og æskulismála. Styrkirnir voru afhentir í menningarhúsinu Hofi á Akureyri. Þetta var hátíðleg stund. Karlakór Akureyrar Geysir söng nokkur lög. Sigfús, hestamannafélagið Létti fékk rekstrarstyrk. Skiptir þessi stuðningur miklu máli fyrir félagið? Já, sannarlega og þetta ekki fyrsta skipti sem við fá styrk frá KEA og þetta með miklu myndarskap sem þeir koma að rekstri félagsins og hafa gert það á mörgum undanförnum árum og jú, sannarlega skiptir þetta máli. Þið eruð að enda stórt ár hjá ykkur núna? Já, við erum 90 ára á þessu ári og þetta svona falleg afmælisgjöf frá KEA til okkar og við þökkum hana kærlega. En næsta ár, það mikið og stórt hjá okkur? Já, öll ár hjá hestamönnum eru stór, það mikla væntingar til gæðingar sem að koma inn og þannig að það verður mikið að vera á næsta ári eins og verið hefur undanförnum árum. Íþróttafélög, þurfa að reiða sig á styrki. Hvernig landslagið? Jú, við búum náttúrulega mjög vel með Akureyrarbæ sem sterkan bakhjarl og þeir hafa reynst okkur mjög vel í gegnum árin sem á allir íþróttahreyfingunni en svona styrkur eins og er að koma núna frá KEA er bara hrein viðbót við það og það gefur okkur tækifæri til að halda áfram að efla og styrkja samfélagi hérna með íþróttastarfinu. Er mikil gróska í félaginu? Já, það gríðarleg gróska og þetta eitt stærsta hestamannafélag á landsbyggðinni og við erum svona málsvara landsbyggðarinnar í þessum efnum. Akureyrar Akademían fær styrk til þess að halda fyrirlestra á öldrunarheimilum bæjarins. Hvers konar fyrirlestrar verða þetta? Þetta eru fræðandi fyrirlestraröð sem við erum að halda núna í 3. skipti og hefur tekist afskaplega vel. Þá mætum við fræðafólki úr Akureyrar Akademíunu, mætir á öldrunarheimili Hlíð og heldur að fyrirlestra og þetta gefur þeir sem kannski geta ekki farið út í bæ og sótt sér þekkingu og fræðslu tækifæri til að fá fræðimennina bara heim. Skipta þessir fyrirlestrar miklu máli fyrir þá sem eru á öldrunarstofnunum? Já, það hefur verið mjög mikil ánægja með þetta framtak, bæði hjá íbúðunum, en ekki síður fræðafólkinu sem er að halda fyrirlestrana, sem hefur verið að fá nýjar hugmyndir af nýju rannsóknarefni. En þessi styrkur sem þið eru að fá, hann skiptir ykkur væntanlega töluverðu máli? Já, við getum ekki farið í þetta verkefni nema við fengjum styrk eins og frá KEA. En hvernig umhverfið annars að sækja styrki í bænum? Ég held að sé hægt að fá styrki fyrir góð verkefni. Við höfum allavega geta gert ýmislegt og fengið styrki til þess og það mjög gott umhverfi á Akureyri. Norðurorka og KEA eru alveg mjög góði bakhjarlar í mjög góðum verkefnum. Og hvenær verða svo fyrirlestrarnir? Er búið að ákveða það eitthvað? Þeir byrja eftir áramótin. Ég reikna með að vera 3 fyrirlestrarröðinni og þetta er auglýst. Þroskahjálp á Norðurlandi eystra fékk styrk. Þessi styrkur verður notað til þess að gefa út bók. Við höfum verið síðustu, að ég held 5 ár að láta skrifa fyrir okkur bók sem að segir sögu Þroskahjálpar, Sólborgar, hvernig staða fatlara var hérna á árum áður og hvernig hún í dag. Þannig að þetta ansi stórt verkefni? Þetta er mjög stórt verkefni. Þetta er mjög stórt, þetta er mjög skemmtilegt, þetta er mjög fræðandi. Þetta er bara frábært. Hvenær áætlað að bókin komi út? Það verið að klára skrifin. Núna erum við að huga að prentun. Þannig að á næsta ári, í maí á næsta ári, þá áætlað að bókin kom út. Starfsemi Þroskahjálpar á svæðinu, það öflug starfsemi? Við reynum að vera mjög öflug og þetta er mjög skemmtilegt. Á mánudaginn til dæmis alþjóðadagur fatlara og þá munum við styrkja íþróttafélög á svæðinu sem á einstaklinga peninga. Það er það sem við höfum gert í mörg ár. Við erum við erum hagsmunafélög, þannig að við hugum að hagsmunum fatlara hér á svæðinu. Þessi styrkur frá KEA, skiptir hann ykkur miklu máli? Að sjálfsögðu. Þetta er það sem að gera okkur kleift að gefa út þessa bók. Það er bara þannig. Rannsóknarmiðstöð ferðamála fékk styrk úr menningar- og styrktarsjóði KEA. Við ætlum að ráðast í ferðahegðunar og útgjaldakönnun meðal skemmtiferðaskipafarþega
Í þetta skipti ætlum við að fara til Húsavíkur og Siglufjarðar og helst Grímseyjar og leggja fyrir spurningalista meðal skemmtiskipafarþega næsta sumar. Við vorum á Akureyrarhöfn í sumar sem leið og erum að vinna úr þeim niðurstöðum og þetta verður svona samanburður. Er mikilvægt að gera slíkar kannanir? Það er mjög mikilvægt og þá bæði fyrir þá sem að taka ákvarðanir og stefnumótandi aðila en ekki, og bara eins og ekki síður fyrir ferðaþjónustuna að kynnast þessum gestum sem að í rauninni kannski taka öðruvísi ákvarðanir, þeirra ferðalegur öðruvísi heldur þeirra sem koma keyrandi á sínum eigin á bílalegu bílum. Þannig að við tölum mikilvægt að það verði til einhver vitneskja þessa gesti. En hvernig gengur ykkur að ná í svarendur? Það gekk ótrúlega vel. Við vorum búin að í rauninni lesa okkur til og fá svolítið upplýsingar að það myndi ekki vera auðvelt bara út af öryggismálum og af því að þetta er náttúrulega mjög stuttar heimsóknir. En það hefur gengið mjög vel á Akureyri og náðum 400 svörum í fyrra og 500 svörum í ár. En svo verður tíminn í raun að leiða í ljós hvernig svo gengur að ná svörum á þessum minni skipum sem koma í hinar hafnirnar. Og maður veit heldur ekki að það eru oft styttri heimsóknir, þannig að það er í rauninni eitt rannsóknarefnið í sjálfu sér.